Inginqi yaseNelson Mandela idume ngokuqokodiswa kwemoto kwaye zisixhenxe izikhululo zamapolisa kweli phondo leMpuma Koloni ezinamanani aphezulu ukubulawa kwabantu kuquka kuzo idolophu ezifana neGqeberha, Mthatha, Ngcobo naseDutywa. Sithetha nje bangapha kwe-117 abantu abathe babulawa kweli phondo leMpuma Koloni kulonyaka kwaye elinani liyakhula mihla le. Enye intsini nabadala kukunyuka kwezinga lokuhlukunyezwa kwabasetyhini kweli phondo leMpuma Koloni. Elinani lime ku-2100 yabasetyhini abadlwengulweyo. Abahlali balapha eBethelsdorp bathi badikiwe ile meko. It is vitally important for us to take this stand. Call a corporate meeting with the stakeholders the other day and we say and we need to do the enough is enough approach. Namaziko angafumani inkxaso urhulumente kuquka namapolisa alixhasile eliphulo. We just had enough as a community because of the crime that is going on in our neighborhoods and in our area and even with our children at schools. So we just feel like to stand up and do something about it. The strongest pillar for the fight against crime is our community, and we surely need them, and they're the eyes and the ears of the police. Uluntu lwalapha lufuna ukutshintsha le meko yeliholo loluntu ngeenzame zokubuyisa isidima sabasetyhini liphinde lihlise izinga lolwaphulo mthetho.